Anju ndak batampaik. Anju ndak baroman. Inyo ndak bajihaik muko balakang. Ndak ado nan sarupo jo Allah ciek juo. Laisa kamislihi syai. Ndak ado yang sarupo jo Allah. Baa mancari tu? Nan partamo sakali, teori mancari, kenali sipaik Allah nan 20. Hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, hayun, alimun, kadirun, maridun, samiun, basirun, mutakallimun, wujuik, kidam, baka, mukhalafatul hawadis, wahdaniyat, qiyamu binafsihi. Baa caro ko kalau dikenal dek awak sipaik Allah, bararti yang hidup Allah, yang bakudaraik Allah, yang bairadaik Allah, yang basamiak Allah, yang babasir Allah, yang bakalam Allah, yang wujud. Ah, kalau Allah subhanahu wa taala, semua tu, Mak. Kalau iduik, ndak awak nan iduik, Allah nan iduik. Tu caro mancari Allah. Di iduik nan ado di diri awak ko, hiduik Allah. Hayat Allah. Bukan hayat awak, dek. Kalau hayat awak baduo nan iduik jo Tuhan, awak ciek, Tuhan ciek, duo iduik beko. Sansaro awak nyo, baduo awak jo Tuhan, sasek lah nyo. Nyo baa dek e ngku, awak indak iduik, nan iduik hanyo. Awak ndak baalemu, nan baalemu hanyo. Awak ndak bakudaraik, nan bakudaraik hanyo. Awak ndak babasamiak, ndak babasir, ndak bakalam, nan ado hanyo la ilaha. Ha, tu asilnyo kalau awak mangaji tasawuf, talatak di ati awak bahwa yang wujud, bahwa yang tahu, bahwa yang baalemu, bahwa yang ado, bahwa yang bakudaraik jo bairadaik, hanyo la ilaha. Ha, dibuhue tu. Dibuhue di ati awak tu bahwa Allah sajo yang ado. Ha, pai kama-kama itu tu. Buliah jadi nak daro itu tu. Ado awak tagak, eh. Tak ado oleh mana tu, urang 70 ko, eh. Pai ko ma awak tangko, ah, tunduan. Awak elok daro, cana lian ko. Lah lamo nuang ini, lah 90 ah itu. Siapo lain? Tak tantu dah awak turun dari nanti, itu akai kan tu. Alah. Apo kasuik tu? Bilo paham lah duduak teh. Bilo paham lah duduak di dado. Duduak ko bangunlah tanang paham. Ndak ado ombang-ambiang pangana awak lai. Yo banalah ka Allah je pangananyo lai. Baa lo caro mangko bisa pangana awak ka Allah tu? Caro rasio partamo sakali, ilangan tubuah. A nan diindakan partamo? Nan kaduo? Nan katigo? Nan kaampek? Kali bapakai kurah diri nah. Ah, nan ma nan bakurah baru tadi mah. Ah, kana-kana tu, jam sampai bulan katigo, tambahan 70 ribu lai lah. Kalau lah dabit, lah lakek masuak ka hati dan ka jiwa awak, bahwa awak ndak batubuah, ndak banyawa, ndak basipaik, ndak bawujud, bilo lah nyato itu, baru nan tarnyato di ati awak nyo Allahu Akbar. Ndak ado gai pitih banyak ko lai, bro. Kayo, pitih banyak, rancak, pangkek tinggi, itu hanyo ilustrasi tu. Itu cuma bantuak itu nyo tu. Bantuak yang ado, nan sabananyo ndak ado. Ha, ilangan bantuak banyak tu. Ha, nyato nan ado Allah. Ha, baolah sumbayang. Ka sumbayang dikurah diri. Sudah sumbayang dikurah diri. Ka bajalan dikurah diri. Ka baziarah dikurah diri. Dikurah ko dipangaruah ko. Dipulangan ka asa e. Hati-hati lah mangaji. Asa diri awak ndak Tuhan doh. Asa diri awak ndak Allah doh. Asa diri awak indak ado. Jan ka Tuhan pulang, jadi Tuhan awak paleman. Babahayo kaji tu. Jadi Tuhan dek ko tu, dipakuak di, ah, ko nyo Allah. Salah tu. Nah, itu kaji awak. Pulang awak ka nan indak ado liak mah. Awak dulu ado, awak dulu. Dulu ado awak. Ah, pulangan ka indak tu baliak. Tu mangko e la. Tu mangko indak tubuah, indak nyawa, indak sipaik, indak, hanyo baindakan sarolah, eh. Kalau lah abih alam, tingga Allah. Ah, tu nan kurah diri. Ah, tu nan dipacikan. Maha kaji tu. Ndak urang sumbarang urang dapek kaji tu lah. Awak alun biai, alun bakurah, mangko danga je, alun ndak ka tantu ge, awak ujuang ka tu lah. Awak alun do babiai do, itagah do, awak alun biai bikin ndak do tu lah. Tapi awak ndak paham baa caro maindakan e. Ah, tu nan rasio diri jo Allah Taala. Bilo itu lakek ka jiwa, nan ka ditapek, iduik dipakai, mati ditapek nanti mati. Apo tu nan ka ditapek mati tu? Allah Tuhan awak. Bagaikan pasang turuik ka muaro. Pasang tu ado wakatu aia naiak. Beko basuruik baliak tibo lo di aia, dari aia kambali kapado, dari indak kambali kapado indak. Ha, bilo lah dikurah diri, ha, baolah sumbayang lai. Baolah bazakaik, baolah naiak haji, baolah umrah, baolah berziarah, baolah basumbayang, baibadah lai. Kenapo dibao lai? Karano lah ndak awak nan haji lai tu doh. Ko indak pulang di Makkah, ndak bahaji urang ke pendek iduang eh. Tasuruik iduang lai ka dalam. Haji piti lah, 50 juta. Urang ndak bahaji ke eh doh, yo mano mayuang nah, kali kan eh. Awak lah kuliah di Makkah ndak bahaji ke awak. Apolagi nyo pulang umrah, abah uni umrah lo ke enek eh. Bilo uni umrah. Panjang dia tak setan lah. Kau lah umrah, mak. Boleh kau, kau lah umrah, cik lah, ampek lah umrah sana. Ah, bado bau ba ani umrah lah kini. Kau ndak bau umrah lah, malo yo kalah awak dia dah. 25 juta pinjam Nabi, ndak ado bau uni umrah kan. Ah, sabab itu, karano tagasuak awak nan haji, tagasuak awak nan umrah, tagasuak awak nan ado, dek tagasuak awak tu mangko takah tu eh. Pi cubolah gasuak ndak awak. Mangko ndak awak, sabab awak ndak bisa manggarik kalau ndak dek kudaraik. Ah, mangalo awak ka Makkah di Islam tu. Ndak ka bisa ge awak tibo di Makkah tu doh. Kalau ndak Tuhan maniboan sinan. Di pado lahiriah eh, awak haji jo umrah. Pado hakikaik eh, Tuhan punyo karajo mah. Ndak doh eh karajo awak, cik Allah eh, jo pitih-pitih nan awak bawa ka Makkah tu. Pitih kan awak pitih tu, ah, Tuhan lah bagian tu mah. Ambo tu jadi awak basadakah. Kacik awak lah awak nan basadakah. Kiro nan awak sadakah tu pitih razaki dari Tuhan. Awak lah taraso banyak sadakah, urang 10,000 basalam jo ku, den 50 den basalam. Barajo nek itu nek. Caliak, weh, liek dek, wah. Salam eh 20 jo ku, caliak urang 10. Alah taraso tinggi. Padohal nan disadakah den 20,000, 50,000, 10,000 tu razaki dari Tuhan tu mah. Ndak awak ge punyo subana nan awak agiahan ka ungku tiok bulan. Kalian ado pitih hari tu dah. Yo beko lah manga kini. Labiah mambali jamu tadi dah. Pak Leman ni boy galeh kami. Lah senek sadakah urang galeh. Ni labiah bali jamu. Bisuak ko diagiah baba nah. Bisuak ko diagiah baba bali jamu tu ka pulang buliah je. Senek sadakah deh. Ka pulang ambiak ka oto. Bawa agak 50-an, kalau bisuak kan 50-an, nyo makanne ndak sabotol itu doh, beko. Jan jo botol-botol tu jagoi. Sabotol tu 5 kali kilo, mampek kilo, nyo satangah galeh bunyi. Satangah galeh, kalalok. Ka jago jan, kalalok. Awak ka jago. Ka jago, ndak buliah, ndak, kalalok, ndak. Kalalok awak, agiah pulai awak satangah galeh, awak satangah galeh. Aso deh jo, jo, jo. Ati minun jo ajo awak baduo. Nambah-nambah jo, nambah nan indak, jadi cari lo ajo dulu ka minun. Awak ubek awak lah minun dulu, lingkuang tu ajo dapek lah. Nah, minun lah banyak doh, satangah galeh minumnyo. Pokoknyo sakaco tu mungkin ado ampek atau limo kali minum lah. Ha, minum sudah kalalok awak diminum. Nyo awak kuaik deh tu, nan ma nan ka tuo-tuo, mudo bisuak pagi batua deh. Jadi, abang bantuak awak apak deh jo kini jo, pagi pai ka caliak pulai. Abang tu eh upiak deh jo kini jo. Ayolah mudo kau nampak deh. Ha, bisuak agak 200 ringgit deh jua paling mana bali nyo tu. Kalau dia batambah mudo tu. Ha, ulama yang saya hormati, itu caro untuk mengenali Allah. Setelah itu, baru kito bawa beribadah. Awak tagak sumbayang, awak bapuaso, awak bazakaik, awak naiak haji. Subalun awak mangaji paham, tagaso dek awak, awak nan sumbayang ini, awak nan puaso, awak nan naiak haji, awak nan basadakah, subalun mangaji. Lah mangaji wak kiro indak awak lai doh. Sia sumbayang Tuhan lah. Jan Tuhan lah kecek sumbayang. Dulu iyo jan sumbayang ko, kini Tuhan sumbayang lai masalah. Ndak bodeh tu doh. Ndak Tuhan sumbayang doh. Angin ko. Pikie karajo tu Tuhan. Jadi karajo Allah kiro managakan awak. Karajo Allah marukuakan awak. Karajo Allah masujuikan awak. Artinya, sajak mulo mulai wak ado, sampai wak mati, seluruhnyo nan tajadi karajo Allah. Ha, tu paham. Dak tadi dalam ni sampai kurang. Beko duo belah tawa, aku dak ado duduak nan, Tuhan duduak nan. Ada kecewa sapo lah. Mangaji jo dari tonggo sepi tu bantuak eh. Lah tele gini. Ya, awak kaji bakaluan, dia kaluan. Nan di dalam talatak di dalam. Nan di lua, atakan di lua. Ah, nan di dalam tonggo tu mah paham. Paham kalimah tu di dalam, atakan di dalam. Ah, jadi kaluan sumbarang aja tu. Jadi sabuik di palanta tu lai. Awak, suami awak lo ado mangaji, jadi sabuik lo kan, dikecek awak tele lo. Ah, ngaji ko tantaha je, jadi lo mangaji lah, tu kan, tu lah. Jadi kalau awak lah bakurang ini, suami awak tu jadi tunjuak lo kan. Dah, dah, awak ado kaji je lah. Ha, lah mangaji je duo bulan. Caliak awak dah, dah deh. Ha, kau udah caliak, caliak lah kau. Ha, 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 apa dah. Ha. Lah asik je baduo jo bulan maco kaji awak. Ndak buliah kaji paham dibaco. Urang nan alun baiat ndak buliah mandanga kaji ko. Baa ndak buliah tu, salah beko danga. Ndak terkendalian beko dalang awak deh. Nyo do nan dalang ke deh. Dalang bana ko deh, baliak pangana deh. Ha, baa lo awak do. Ha, nyo galak sorang deh. Galak-galak sorang, kalau galak sorang, perai babini. Kalau laki awak galak-galak sorang, awak tak carai nyo deh, bini deh gilo je. Ha, sapo nan ado dapek isi deh. Apolagi kurah diri. Nah, setelah itu ibu yang berhormati, alai. Ha, setelah kito mangaji bapaham, baru kito ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil, ha, buangan nan jahek lai. Gunjiang wak kurang lai. Awak kan lah suah bagunjiang dulu, saudara kan? Kan yang jawab lai pernah bagunjiang. Mana lah suah, pernah lah suah bagunjiang. Manis bagunjiang, Bang. Apolagi mampagunjiangan laki urang. Laki si anu tu lah lari lo, liak nak, iyo, kalerai. Nyo pakai kalerai, ujuang sini. Baa kok tahu lo kau, den nampak deh, deh. Nyo sabananyo ndak baa lo, tapi mintuo nan garang dek kau. Mintuo tu masam je muko mancaliak ampulai anak tu, nak daru anak tu. Dek awe, antah. Nyo kok dapek ne minantu tu mambuek umah lansuang dek ne. Ha, minantu si anu lah sudah mambuek umah, anak minantu eh, lonjo deh doh. Baranak je tigo saminggu je. Nak sanang je tigo. Ha, kurang lai tu, gunjiang. Bingik. Ndak ado lai doh, gunjiang, bingik, suuzan, sagalo macam kito habiskan. 10 panyakik, kizib, kitiman, khianaik, baladu, riya, samaah, hasaik, takabua, lobo, tamaah. 10 mazmumah yang harus kito hilangkan. Kanapo? Karano kito lah bapaham. Setelah itu, ibu-ibu, lah salasai panyakik nan 10 tadi, baru kito hadokan diri kapado Allah. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil la syarika wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Manga tu tangko tawajjuah. Nyo dalam sumbayang ko ado ampek makam. Nan partamo, makam mi'raj. Mi'raj ko ndeh naiak pangana ka Tuhan. Allahu Akbar. Ha, naiak awak kapado Allah. Pangana awak tu takabia tu. Makam e makam mi'raj namo. Mi'raj tu naiak. Allah. Jadi sumbayang tu makam partamo makam mi'raj. Allahu Akbar. Sudah makam mi'raj, makam tawajuah. Tawajuah ko bahadok ka Tuhan. Wajah tu baco ane. Ndak lah mamain baina baini kataya tu lah. Nah, dulu tu kalau Muhammadiyah mamakai Allahumma ba'id ma baina tu ni dia dipakai. Kalau awak ndak itu dah, walau ambo sampai kini ndak apa dah mau lah bapak Allah ma ba'id tu dah. Mana pe mata? Jangan pe aja. Apa itu pakai apa? Allah ma ba'id baina kataya tu pakai. Wajah tu wajah. Wajah tu. Jadi Allah ma ba'id, apa itu dah? Samo tadi. Paling mana pakai? Wajah tu lo. Kalau Muhammadiyah, Allah ma ba'id ma baina kataya tu dibaco eh. Ha, di awak ndak, di awak wajah tu wajhiya. Ah, wajah tu wajhiya tu, aku adokkan wajah aku kapado wajah Allah yang maadokan langik dan bumi. Itu makna itu, Nek. Wajah tu wajhiya lillazi fatara samawati. Yang fatara tu yang maadokan samawati langik, arda bumi, samawati wal arda. Lillazi fatara samawati wal arda hanifan muslima. Aku cenderung kapado agamo Islam. Di setelah kito naiak kapado Allah, kito adokkan wajah Allah itu, makam tawajuah namonyo. Di dalam sumbayang tu bermakam ampek. Nan partamo makam mi'raj, nan kaduo makam tawajuah, Makam ko tampaik mani, tampaik mi'raj. Makam, ndak makan doh, makam. Makan dia belum. Makan tadi tu, ndeh, dia ado dah tadi. Makam ko tampek. Makam Inyiak Syekh Burhanuddin, tampek itu. Makam Syekh Muhammad Yatim, tampek itu. Makam Syekh Aluma Koto Tuo, tampek itu. Makam Mi'raj, tampek naiak kapado Allah. Makam Tawajuah, tampek berhadok kapado Allah. Makam Tahmid, tampek mamuji kapado Allah. Makam Munajat, tampek berbisik dengan la ilaha illallah. Ko dibawa pulang, ko lah lamo nak bocor je. Makam sumbayang ampek. Urang nan indak mangaji tarekat, ndak ado mangaji tasawuf, ndak tantu makam sumbayang daerah. Bara, cubo nak tanyo mah, tanyo lah. Bara makam sumbayang, makam ko tampek. Ampek, makam mi'raj, makam tawajuah, makam tahmid, makam munajat. A makna iko, kalau makam mi'raj, naiak makna e. Naiak pangana kapado. Kalau makam tawajuah barhadok, bacone wajjahtu. Iyo, muah takana tu. Elok mano? Nyo lai tahu ko? Kama, eh? Malayan dah. Kurang anu batigo tibonyo. Damam lo dia. Oh, ziarah ari anu, ado tahu nak tanggal 8? Oto baseh nah, urang Sungai Limau Sirah. Oto jo urang anu tu, soal apo cuma tujuah lah. Kalau ndak muah ziarah, kadang-kadang ndak ado lai dapek kaji. Ndak muah barakaik kaji. Nyo ziarah tu, tu nyo tando wak baguru, wak calang guru wak, wak jalang pandan pusaro e. Ah, nah nyo ziarah tu takuik e. Awak ziarah tu ngku ari tu nah rancana ka baranak rancana tu. Dibuek je ari baranak e ari tu. Tiket. Ini dibuek ari baranak e. Ah, lah liek. Sudah tu ibu yang berhormati, makam tawajuah, sudah tu makam tahmid. Makam tahmid, makam naiak. Eh, tahmid mamuji mano? Atu bako wajib tu mambaco alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, waladdallin. Wajib. Ndak buliah salah baco itu ni, eh. Bismillah. Ya, bismillah tu lah. Kalau bismillah, salah berarti apa? Jaleh bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ndak Arrahmanirrahim lah. Kalau awak lah tuo, baalih Arrahmanirrahim. Rahim, eh, Bismillahirrahmanirrahim. Kajanyo dah tuo tu, baalih agak ni, baik. Tuo tu lah, tuo tu lah. Dalam ati lu, gue intinyo dah, ganti je. Ah, setelah itu kita lanjutkan setelah makam tahmid, makam alai munajat ko berbisik. Bacaannyo attahiyatu. Nyo ndak atah tu deh. Awak tadanga urang atah deh baco. Attahiyatu, nyo balasap ka ha. Attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, nah, tu namo munajat. Barbisik makna munajat tu. Assalamu alaika, kecek Tuhan ka Muhammad. Salamat engkau Muhammad. Dijawab dek Nabi, "Assalamu alaika." Ndak ambo salamaik lo, ya Allah. Saluruah umat ambo salamaik lo ne. Assalamu alaina wa ala ibadillahi. Baru manunjuak, "Asyhadu an la ilaha." Jan acok nah, paniang lo urang ni. Tahiyatul mubarakatuh salawat. Urang lo nan paniang macam ni ade, ah, namo e macam. Apo acok nah garik eh. Antahlah, nampak dek awak urang manggarik, acok wak garik lo punyo wak, kecek. Manggarik punyo urang, manggarik lo punyo. Inyo manggarik ado ilmu dek awak. Di kalimah hakikaik. Asyhadu an la ilaha illallah. Di ilah, ndak buliah model ko nyo ciek. Nyo balipek tigo, basatuan duo. Ado dilipek tampung, nan partamo, a yang karajiah tubuah nan kasa. Nan kaduo, a yang sabitah tubuah nan duit. Nan katigo, sumangaik auih jo lah. Nan tingga lai Allah, Zaid, Muhammad, pulanglah sipaik kapado Zaid. Jadi, dakah ko jadi, eh. Lah, lah, ko doh. Ko manembak namo cakap. Ado ditembak model ko. Mangaik je payah model ko. Ah, kalau model ko, asyhadu an la ilaha illallah. Yo, mangaik kato. Ah, jan acok bana. Ado urang acok nampak dari itu, yo, lah nyo dulu limo dia tu cacok jari dia. Oh. Kadang kalau urang polisi tu, baa bantuak dia beko. Cuma ngari. Ha. Oke, oke, kita tunggu bantuak iduik, bantuak. Iyo deh, kuciang lah. Iyo, ambo batiru-tiru je urang kaji, tak tahu tu batiru-tiru, magagari je tangan, ha, tu ditangkok dek kuciang. Kalenjek. Iyo, dek, ndak bailmu tu, mau. Kalau ado ilmu kan namo tu. Ha, dek, di munajat tu artinyo berbisik-bisik hamba dengan Allah. Kecek Tuhan, "Assalamu alaika." Kecek Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Nah, sudah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, cukuik tu. Singgo Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, cukuik baco sumbayang. Kalau dibaco dek awak, kama shallaita sampai fil alamin, kau jadi, "Allahummaghfirli ma qaddamtu ma akhartu," wah, tu rancak sangaik. Allahummaghfirli ma qaddamtu, ma akhartu, ma asraftu, ma a'lantu, ma anta a'lamu bihi minni wa antal muqaddimu wal muakhir, la ilaha illa anta, ya muqallibal, tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'at, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Jadi, apabila kita lah sudah tawajuah, lah sudah munajat, lah sudah tahmid, lah sudah awak takbir tadi, baru awak ka assalamualaikum, beko dikurang diri baliak. Inni kuntu minaz zalimin. Awak ka salam tu dak buliah diputuih langsuang tu, Bu. Andai-andai uni-uni dak buliah disudah tu, ni. Wak barangah lo, inni kuntu minaz zalimin. Ah, dikana paham tadi baliak. Ka sumbayang tadi kan bakurah diri nah. Ah, ka sudah dikurah diri baliak. Jan langsuang je wak salam deh. Ndak takana beko. Sudah di tangah jalan je beko. Kalau jo bacaan, yo lah sampai inni kuntu minaz zalimin. Cuma jo paham, ah, dipulangan baliak, diilangan dalam ati awak, ndak batubuah, ndak banyawa, ndak basipaik, ndak wujuik baliak. Lah ilang, lah zaik samato-mato dalam ati awak baru, "Assalamualaikum." Tagaso lai ado isi sumbayang saketek malam lai. Ko buluihnyo, sajak mulo mulai sumbayang sampai sudah, nan takana dek ampulai nan partamo, ampulai nan kaduo, ampulai nan indak jadi. Ado lo ampulai indak jadi lah, tunangan indak jadi. Talak. Sudah sumbayang paniang, yo. Aduh. Dek au ni paniang takana sado tadi. Sudah sumbayang takana mantan, sagalo mantan, yo, takana. Mantan nan sapaliang elok bana tu, yo, la ilaha illallah. Kalau dah iko laki dicari ni, duo ari lah kayo dah nyo mantan. Aduh, aduh, nan takana dah sumbayang, lah, kau nak nyambuik umah. Ah, sadang sumbayang tu, Allahu Akbar. Ah, tukang si anu je, bautang je, dah banyak. Ado ko, simin di sini je, dah. Sudah, sudah sumbayang lah, sudah lah umah dalam pangana, eh. Ah, sabab itu jo, ah, sabab itu, Pak Ibu, karano ndak dikurahi diri. Karano ndak dipulangani diri kapado la ilaha illallah. Mako ka usali musape kurah diri. Ka bajalan ka lalok nyo kurah diri ko ruih dipakai. Nyo kaji ko pakaian awak mah. Kalau lai dipakai taruih kaji tu lah tapakai, eh. Sanang awak dia. Tapi kalau ndak dipakai kaji tu doh, payah awak dia. Aduh, dipakai-pakai kaji lah. Ado ciek lai pakai tu. Baa ko pai nan mangaji ko mangko, antah sagan den si anu pai tu pai lo den. Ha, kan ado capek ciek lai tu, yo. Ha, sagan ko surang tu mah. Jadi awak dah takatur ande tu surang yang menghormati. Kaji tu untuak dipakai dalam hidup, akan ditapek nanti bilo awak innalillahi wa inna ilaihi. Ha, konyo, awak pagunokan diri awak kini ko, ha. Sasapik balai nak rajo di laluan, pai mangaji ka umah ungku, bawirik di umah awak, sakali saminggu, sakali 2 ari, baziarah. Ko laki poso ko, ibu-ibu jo agamo je ko. Baziarah, puaso Rajab, puaso Sa'ban, puaso Ramadan, ha, Isra Mi'raj, banyak macam nan ka dibuek ko lah. Ha, di bulan tu ko, bulan Rajab, jo bulan Sa'ban ko, bulan berziarah ko. Ha, kito kunjungi guru awak ko. Dan setelah itu, itu saya menghormati, paham, supayo berkah, supayo bapakai, dilatiah dengan la ilaha illallah. Manyabuik la ilaha, kalau bakapalo 70.000, nan lah bakurang lah manyabuik zikir 70.000 surang awak. Lah tamaik awak. Lah tamaik 70.000, artinyo ndak baganti tu lai. Lah tamaik 70.000, taruih aja lai, Pak. Ndak baganti lah, Mak. Lah tamaik, eh. Sudah, eh. Samo jo nan 10 lah tamaik sumbayang di kau. Mana sumbayang lai ni? Lah tamaik. Lah sumbayang, sumbayang tamaik. Ah, sumbayang lai. Ndak paham jo mukasuik tu. Sumbayang 40, latihan supayo awak tabiaso sumbayang berjamaah. Zikir 70.000 juga latihan supayo terbiaso awak berzikir. Kalau lah biaso, nanti nan diarok matan nasu bima ya'isyu bihi, mati manusia itu dengan apo nan paliang acok dibuek. A nan paliang acok takana di ati awak dalam iduik ko ne, itu mati nanti. Tu mako Allah nomor satu acok takana dek awak. Ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran kasira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai urang bariman, sabuik Allah pagi-pagi, sanjo-sanjo, banyak-banyak sabuik. Supayo kalau acok Allah tu takana dek awak, ka mati Allah tu takana nanti. Tapi kalau acok takana dek awak pitih, ka mati pitih. Kalau acok takana dek awak dunia, ka mati dunia. Di baa caro iko, acokanlah mangana Allah. Mula disuruah mah kok sumbayang, buliah bilo e, malam jan sumbayang tahajud. Puaso Sinin Kamis duo kali saminggu. Banyak amal nan ka dibuek, tapi kadang-kadang baa lai dunsanak, ndak takajangko. Banyak nan ka diuruih ko, makan sagalo macam. Ndak ado lai doh. Ha. Payah awak ko ndak takaja lai, ko pulai rancana ko ka lari tu rancana ko. Payah awak deh. Pecah lagi. Pulai lagi. Iyo, ado sabuik lagi. Cah lagi, cah carai, cah carai. Nyo pulang liaknyo. Alah, sakik palo mamikia deh. Ah, awak tingga. Awak tingga ni tun deh. Wak tingga ni tu cah carai, cah carai tu awak lah tuo manga bacarai lai. Ha, ini alih ko dituka isi ati wak dengan la ilaha illallah. La ilaha illallah kalimah nan baiak. Kasano sadonyo arifin maniliak. Cubolah pandang bana pandan jo lapiak. Bilo tapandang duo manjadi si. Co caliak di awak lapiak pandan. Tantu di awak lapiak pandan. Co caliak di awak lapiak lai nampak. Kalau sabana e lapiak tu jo pandan nan ma nan ado tu, lapiak nan ado apo pandan? Lapiak tu apo pandan tu? Karajo dek nyo balapiah dinamoan lapiak, lapiah mah balapiak, balapiah e. Nan sabana e lapiak tu dak ado tu doh. Pandan je sorolah e tu nyo. Dek takah ko dinamoan dunia, dek takah ko nan langik bumi. Sabana e dunia langik bumi indak ada. Yang ado hanyo zat Allah semata-mata. Ama ilangan alam ko nan barek. Kalau mangaji murah je ni, ko malah mangaji awak. Cuma zukia, mako lakek di dado awak, ah, yo pan. Baa caro malakek ka dado awak, ayo dengan barakaik. Jan heran awak, baa si anu tu tiok bulan, tiok tahun ziarah ndak panek-panekan. Maka panek awak nan dicari dek awak tu, yo bana nan paliang maha, maha pado nan ado, pado intan berlian. Rugi sangaik kalau ndak mangaji paham, bara banyak urang nan sumbayang, tapi nan disambahan ndak tantu. Banyak urang nan baibadaik, tapi sia nan disambahan ndak jelas. Katonyo, sia Tuhan awak Allah tu kan namo Tuhan tantu awaknyo. Sia Tuhan awak Allah tu namo itu mah. Namo je tantu mah, nak kana namo disambah. Nan disambah tu zat. Zat nan disambah. Nan manyambah, sipaik nan manyambah. Nan disambah, zaik nan manyambah, sipaik. Zaik e, zaik a tu, zaik Allah. Sipaik e, sipaik sia tu. Ha, kan wek e tu nyo. Kalau tadi ndak lah, tu nanti haji, awak manyambah, Allah disambah. Baduo jo tu, ndak apa-apa. Karena anda belum berbaiat, karena anda alun mangaji, ndak apa-apa lah. Tapi bilo lah mangaji, zaik jo sipaik ndak baduo. Ha, tu nan ka diingek kaji tu. Ha, tu nan dicari, mancari pai ziarah tu. Kaji tak satu lakek dek awak ni. Amai tong lah dia pitih awak, pitih ko. Padahal Ungku Muhammad Arif kalau ndak ado bapitih ziarah, bagaratis sajo. Ndak bamintak-mintak jo ko. Kalau ndak sagan awak dosa dia babaiki. Bilo ado baiki. Ah, deh tu. Ni, nan saya hormati, jam 3, kito lah pulang, awak banyak nan jauah, ayo, di pasar, ya. Kito ambiak kesimpulan kaji, eh. Nan partamo sakali, kaji awak, dunsanak yang hormati, pagunokanlah diri awak untuak la ilaha. Colah, kana kiro-kiro iduik awak lai ndak mancari reda Allah. Kana sabana iduik awak kalau ndak untuak mancari reda Allah. Reda Allah tu ndak payah lai mancari doh, Ngku. Sarae liamuah lah. Amuah je lah, tak yakinlah ka guru, insya Allah dapek barakaik dari urang. Setelah itu, Bapak Ibu lah dipergunokan diri, kito pakai kaji tadi, tiok ka sumbayang dikurah diri, lah batunjuakan caro tu di ateh dulu. Tiok ka bajalan, tiok ka sudah sumbayang, tiok ka paziarah, ka manga-manga juo wak, jan dilupokan la ilaha illallah. Allah, yaitunyo zat. Awak sifat. Alam ko sipaik Tuhan namonyo. Alam nan banyak ko sipaik Tuhan namonyo ko mandeh. Nan awak ko sipaik Tuhan. Kalau Allah, zat. Kalau awak, sipaik. Baduo sipaik jo zat. Samo tu nyo aia ko, aia janiah. Zat e aia, sipaik e janiah. Baduo aia jo janiah. Bisa dipisahan aia jo janiah? Ha, takah tu lo nyo Allahu Akbar. Sia nan besar? Allah. Allah zat, akbar bisa dipisahan Allah jo akbar e? Bisa dipisahan buriah jo aia? Bisa dipisahan ladiang jo basi? Bisa dipisahan awak jo Tuhan? Ha, tu ah. Tu nan sabana kaji. Itu hakikat tu mah. Kaji hakikat. Itu nasakah. Contoh. Jadi tu dikana bayang. Allah, aianyo. Ha. Ah, kaji batambah telek. Pulang rumah angku, hanyo sadang sumbayang, aia, dan aia tak ada, sadang di kawan. Allah, Allah, aia, ya Allah, aia. Tu salah tu. Itu nasakah. Ndak aia dikana nan sumbayang dak. Nyo nasakah aia jo ombak. Tu sumbayang aia je kecek lah mati. Ndak kato doh, Allah je. Tu. Ombak nasakah awak, aia nasakah Allah. Ha, ombak jo aia ndak baduo doh ko. Awak nasakah e sipaik Tuhan, Allah zat, ndak ado indakan awak. Nyo ndak lah banyak nan ka diindakan doh, awak je diindakan je. Kalau lah habih awak ko ni, Allah, Allah je tingga je lai. Ah, jo Allah awak dulu. Jo Allah awak kini, wa huwa ma'akum aina ma kun. Allah tu sarato kamu di mano kamu ado. Kini di dunia ado Allah samo awak. Kalau dalam kubua ado Tuhan. Ah, apo nan awak takuik nak mati tu? Baa e mati lah. Kalau dah mati, mati lah. Sarae pulang ziarah. Jan laki ziarah ko mati, urang-urang sorang. Iyo, sabuik nak ka Tuhan. Awak ko mati sudah ziarahnyo Tuhan. Ah, jan sadang ziarah tu lo. Paniang lo kami karajo tu. Sadang ziarah kubua e. Ado lo pulang di Aceh nah jamaah ni mah tu. Jamaah ni e. Pulang di Aceh, ampek hari pulang di Aceh. Ampek hari saminggu pulang di Aceh. Minggu lah Aceh ningga, rancak lo e. Kalau sadang ziarah tu maningga tu bakarajo Aceh ambulan sajauah dari Aceh. Tapi kalau bisuak ko di Koto Tuo ndak payah lah mambaok tu. Bapak luar tak jadi suduik oto tu. Andok e siko je, Pak. Baa deh. Mangalo oto den. Iyo, awak ka datang deh mai. Mudah-mudahan bisuak ko ndak ado. Ndak ado urang maningga di jalan tu deh. Nah, kiro-kiro bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, kalau jelas, kalau jaleh di kito bahwa Allah Subhanahu, aduh, nu tibo deh. Nan jaleh di awak bahwa Allah nan punyo karajo, sahinggo awak, kalau nyato tauhid tu di awak, ande-ande yang menghormati, awak tu tanang aja. Apo nan awak tanang tu, Angku? Nyo kaji ado tauhid af'al, ado tauhid sifat, ado tauhid zat. Kalau tauhid af'al, ndak ado nan bapi'il lain daripado Allah. Kalau tauhid sifat, ndak ado nan basipaik lain daripado Allah. Kalau tauhid zat, indak ado nan wujud lain daripado la ilaha. Ha, tigo tauhid tu ti af'al ciek dinyo. Ndak ado nan bapi'il. Nan bapi'il ko nan terjadi di dunia tidak ada kecuali karajo Allah. Sahinggo apo nan tasuo dari dunia mambuek awak mangana Allah ni deh. Sababnyo ndak ado nan bapi'il lain daripado Allah. Sahinggo apo nan tasuo mambuek awak mangana, ha, tu kaji. Ha, batua ko nan katuju di awak, nah, nan indak katuju di awak, karajo Tuhan nyo mah. Iyo, takana di awak nampak sawah awak kini dek weriang. Ndak ado banyak duit. Pah bajak aja nama tu. Nama tu pah bajak. Ndak ado banyak. Patanaman tu nanti, no? Patanaman banyak. Ah, iya. Alangko ta ugi mah. Kana lah. Dengan ugi tadi takana dek awak pi'il tu. Rancak mangaji tu. Kalau nak bakaji, awak mungkin manyasa je nye. Maupek, manyasa, sagalo macam. Kanapo? Sabab kaji ndak ado. Kalau ado kaji lah, suah lo dapek musibah ko sasakali. Dek dapek musibah tu takana Tuhan dek awak. Ancak sabananyo dapek musibah tu. Tapi awak ndak ajan tu doh. Kana dek awak musibah tu, Ngku. Ha. Sakik ndak ajan awak tu. Padahal sakik tu rancak mah. Tadi je lah, dikecek anu, pek tu sagalo geng mambali sagalo lah. Awak lah buka aguang pek tu, yang kira 15.000 dia jual. Ancak awak lah pai, paling mandai jual, satu itu sasak tu mandai. Ah, nan dibawa ka banyak ni. Tang di ma ni, tang di pasa? Eh? Mambali anu ni nah, mambali anggur. Ah, namo tu nan merah-merah tu buah naga. Manga tapi bagalek ni. Ado bagalek. Ah, lamo liak. Ah, di tu, af'al tu mah. Af'al Allah tamasuak sakik tu, af'al Allah lo tu. Lai ka mungkin gati awak sakik, urang sakik Tuhan. Oi, sakik wak yo Tuhan manyakikan kito. Sakik sorang je? Atau ado urang manyakikan? Atau ado pantang je nak? Manjak kunik ka ateh pagu? Itulah jo, kunik manjak ka ateh pagu. Mangokah pulang bubuangan. Lah pantang ubilih. Pantang ubilih ko, iyo harus dilangkah ini. Kalau pantang Tuhan, ndak buliah langkah nah. Nyo banyak mah, apolagi urang suku Sikumbang. Ha, tu banyak lah pantang-pantang hantu setan ni. Iyo, itu Sikumbang. Refrizal Sikumbang, Haji Ali Mukhni, Ali Mukhni berarti Sikumbang, Suatu Dibon Sikumbang. Suatu Dibon kami ini mah, tu nak jadi lah mungkin. Suatu Dibon. Antu paburu ko kan urang Sikumbang. Eh, wak umah den Sikumbang tu, eh. Ada di no, tukar Tanjuang. Tukar Tanjuang. Ayo tu, Bu. Tukar Sikumbang sansai aja. Ada di Sikumbang ni. Banyak sangaik pantang Sikumbang. Ah, itu, pantang hantu lah, pantang setan lah. Antah namo e ko, mamanjak anu, dari muko ka balakang. Iyo tu, sabananyo adaik. Nan dari muko tu, di balakang tu mamang pantang di atang muko. Sabananyo kuali tu dah tani di ruang tamu. Nah, sabananyo itu, urang tuo tu arif bijaksana, Pak. Mau ibu, mau ibu merah. Nah, itu kaji nah tu, Bapak. Kaji ibu nah tu. Nah. Apa bunuh emang? Apa aja lah tahu. Ah, ni pantang nan di balakang tu, tangan muko tu buek cando, eh, jalan jadi dah. Kue kuali deh, tamu nan tu, ah. Tibo urang sabuah kuali deh. Ah, tu nan pantang tu mako ndak buliah manjak tinaman di balakang, manjak ka muko doh. Mukasuik barang nan di balakang, ataan di lakang. Jolah, muko awak, muko tu pindah pinggua awak ka muko. Tu bajalan lah manonoh je pinggua awak dulu. Ah, ko ni, iko muko, pinggua di muko tu tak. Salah. Aku lah pantang mau kasih aja, awak ndak pandai mamaknaan tu, jawab lah iyo ko. Ah, lah, di dek kito ndak. Nyo baa ko iyo sakik ko. Dianjak tu nah, di muko balakang tu, yo damam deh. Tapi sabananyo tu dek awak yakin di situ. Ah, dek awak sinan tagak kaji, ah, disakik deh, ah, tu ana biancanibe. Ah, diambiak kunik, disimbang, yo pantang. Ah, pasilangan kami ka urang kapie. Pasilangan ndak pasilangan, kayak tataguah ko model ko je, ha. Urang nunggu yo model ko ndak. Salib lah model ko je. Model ko Paleman, kalau tataguah sakali model ko. Kodang sakali model ko, aku picayo ka tataguah. Ha, ko ndak dek gue silang, ah, tu nampak dek Willy, ha. Ko yo kawan den. Salib ko. Eh, namo itu. Nah, lawan ya. Dek, kito duduak kaji lai. Ah, nan partamo sakali tu, ko pagunokan diri dan harato di jalan la ilaha. Nan kaduo, acok-acok bazikir kapado Allah. Nan tarakhir sakali, berziarah kito akek bisuak, akek cilai. Nan lah bakurah kua, kalau buliah, ndak ado, ndak pai ziarah. Jan gara-gara si anu ndak pai, awak ndak pai lo, sabab ziarah sakali satahun nan kau ka malalo ka tuo ko nyo ko. Malalo sakali 2 tahun nyo. Ka Koto Tuo sakali satahun lah diwirikan dek guru awak. Kalau badata di surau awak masiang-masiang mah. Ha, kalau ndak tibo gen boleh, lanjut je lah ni deh, mandata kok ado nan ka pai nan lain, gai. Ha, mudah-mudahan beko, ha, barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, salamaik awak di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Ayo lah, jam 3 cukuik demikian sajo. Kito wirid terakhir, bulan depan kito penutupan wirid ziarah. Di wakatu ziarah, ambo umuman bilo awak nutuik wirid nanti di Koto Tuo. Sampaikan sajo, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.